Aj živjeli. Uzdravlje. Tried to draw the veil. If I have, how could I fail? Did I feel the consequence? Days by careless words, cozy in my mind. Kaže, lijepaju samoizolaciji. Manki majmune, šta ima? Ma ništa, evo, s Blesom pijem pivce. Ne možeš ni film početi snimat, zbog ove korona paranoje, šta ti ja znam. A i ti si se sjetio, 15 godina nisi ništa snimio, a sad bi snimao kad se ne može snimati. Kaj je gej, ali je u pravu jebika. Šta se ti javljaš da nije lajk sa tobom, možda bi nešto ti bilo od njega, ne ovako. Šta to treba značiti? Da ćeš reći da mi je muž niš koristi ili šta? Štaš sad? Šta si ti smiješ, majmune? Ma nisam tako mislio. Usra se ostrane. Ma zezam se, znam ja da je on blenta. Ti si blenta. Ti si. Da. Turi si. Ma u gačkice si tu. To i ja kažem. Pa šta ne snimiš neki samoizolacijski film? Kako je? Ljudi se sami snime, pošalju ti, ti to smontiraš i dobiješ samoizolacijski film. Šta kažete vi? Nije loša ideja. Maja gej. Mrš. I ko će ti sve glumit, to će i tvoj kum glumit? Ma tvoj kum, neće, tvoj kum. Tvoj kum. Ne može, pusti kuma, on Kum je tvoj. To je tvoj kum, Tvoj kum. on boja kućice, pusti ga, tvoj kum. Tvoj kum. Žao mi je. Kum je tvoj. Aj dobro, najbolji, najpametniji, brate. Može, count me in. Ajde veleumni brate, može. Jedini ti u ovom brodu znaš snimit film. Možda postanem i zvijezda? Ja hoću, al gol. Ne, to ne može. Neću ja ti odjeću oblačiti. Kak je pandemija ta počela, više ne nosim odjeću. Samo gačkice, to je ono, i to ako je nedjelja, inače ni to. Manki pujkica, pa previše si mi ružna. Djeco, jel nemate pametnijeg posla? Ajmo razlaz, sad će mi počet sapunica. Tako. Živo. Znači, to je to, a? Ništa, kat. Zločesto si vidio sam to.